ביים אָנהייב איז געווען אַ רעטעניש, אַ מין מיסטעריע. איך האב געפונען אן ארטיקל אין דער ניו יארק טיימס וואס איך בין שטארק איבערגעראשט וועגן דעם. עס האט א שייכות צו דעם עלטער עלטער זיידן וואס האט געהייסן שמואל ראזענצווייג. די משפחה האט אים גאנץ פארגעסן, און קיינער האט אפילו נישט געוואוסט זיין נאמען איידער איך האב אנגעהויבן צו פארשן וועגן אים. מיט אפאר פאטאגראפיעס און עטליכע דאקומענטן וואס דער טאטע האט געפונען אין קעלער, האב איך געפרואווט אנצוהייבן לערנען זיך וועגן דער משפחה. שמואל און די משפחה זענען געפארן 1884 מיט דעם שיף קיין ניו יארק. נאר לויט דער ניו יארק טיימס האט מען געוואלט שיקן זיי צוריק קיין דייטשלאנד ווייל זיי האבן געהאט נישט קיין געלט. איז די פראגע איז געווען פארוואס האט ער נישט געקענט פארדינען גענוג געלט? און פארוואס איז געווען אזוי שווער צו לעבן אין דער אלטער היים? ביסלעכווייז האב איך אנגעהויבן צונויפצושטעקעווען די מעשה. שמואל איז געבוירן געווארן 1842 אין גאסטן, וואס איז געווען זייער א קליין דארף אין מזרח פרייסן, וואס איז געווען טייל פון דער דייטשישער אימפעריע. שמואל איז אויפגעוואקסן א שניידער, און סוף כל סוף, מיט 12 יאר ארום, איז ער געווארן א שניידער מייסטער. אבער איידער ער האט געקענט ארבעטן ווי א שניידער, האט ער געמוזט דינען אין דער פרייסישער ארמעי. ס'איז געווען אן ארטילעריע רעגימענט וואס פארנעמט זיך מיט הארמאטן. און 1866 האט דער רעגימענט געקעמפט אין דער גרויסער מלחמה צווישן פרייסן און עסטרייך. דאכט זיך אז עס האט געמוזט זיין א שרעקליכע איבערלעבונג. נאך זיין מיליטער דינסט האט שמואל זיך איבערגעצויגן אין ברעסלא, וואס איז געווען א גאנץ גרויסער און מאדערנע שטאט, מיט זייער א גרויסער און מאדערנע אידישע קהילה. שמואל איז געווען אלט 25 יאר, ער האט באלד חתונה געהאט מיט א פרוי וואס האט געהייסן מלכה, די טאכטער פון א בהמות הענדלער. פינף קינדערלעך האבן זיי געהאט, נאר צוויי זענען נעבעך געשטארבן פאר דעם צווייטן יאר. איך האב א קוק געטאן אין די דאקומענטן פון די אידישע קהילה אין ברעסלא, ס'איז געווען קלאר אז שמואל האט יא פארדינט איינס פון די נידעריגע פרנסות אין די קהילה. און די טאכטער חנה איז געגאנגען אין און האט גראדואירט פון א פאלקשול וואס איז געווען פאר ארעמע אידישע מיידלעך. און באלד דערנאך האט שמואל געבעטן אויף א מין הילפס קאמיטעט באצאלן פאר די שיפס קארטעס פאר זיי. נו, פארוואס האט שמואל נישט געקענט האבן פרנסה אין דער אלטער היים? וועגן קעמפן אין מלחמה? וועגן פארלירן די קינדער? וועגן בלויז זיין א פשוט'ער מענטש פון א קליין דערפל וואס קען נישט דערגיין דעם שכל פון וואוינען אין א גרויסער שטאט אין דייטשלאנד? כ'קען נישט וויסן גענוי, אבער איך ווייס יא אז ער איז געווען אן אמת'ער מענטש, דערצו א קאמפליצירטער, וואס איז נישט געווען קיין באבע מעשה. איך ווייס אויך אז איך בין דאס קינד וואס שמואל און מלכה און די אלע אור-עלטערן האבן געוואלט זאל זיין געזונט און שטארק. איך קום אהער זיי צו געדענקען און אפצודאנקען, און צו בויען אויפסניי די זכרונות פון דער אלטער וועלט.